Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Ӕххуыс бирӕсывӕллонджын бинонтӕн куыд фыст цӕудзысты фиддонтӕ. Актеры професси райсын бынаты паддзахадон университеты бындурыл баконд ӕрцыд актерон факультет. Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр, фӕлӕ ма нӕм медицинон хъусдарды бын сты 240 адӕймаджы. Уыдонӕй асты сты уӕрӕсейаг аразджытӕ ӕмӕ цалдӕр шофыры, кӕцытӕ нӕ республикӕмӕ ласынц товар. Цӕгат Ирыстоны та рабӕрӕг ацы низӕй дыууын рынчыны, ӕмӕ ныр сӕ иумиаг нымӕц у 4175 адӕймаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ паддзахадон бюджетмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Ацы фарст хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой абоны рабадты. Ивындзинӕдтӕ ма хаст ӕрцыд къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнады фӕдыл Хуссар Ирыстоны закъонмӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы ивындзинӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цы фӕдыздӕхӕнты фӕахъаз уыдзысты, уый фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Уыдон хаст цӕуынц ӕхсӕнхицауадон къамисы бафысгӕ суагъӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн, кӕцы бафыст ӕрцыд Мӕскуыйы ацӕугӕ къуырийы. Ацы ивындзинӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй арӕзтадон организацитӕн бафидой, цы сӕм ӕмбӕлы, уыцы авансон фиддонтӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй, кӕцытӕ сӕххӕст кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Решение сопредседателя общая сумма не меняется. Та, которая была предусмотрена на инвестпрограмму, она есть, она перераспределяется между объектами и между ГРВСами. С Министерства экономического развития снимается 262 миллиона 169 тысяч с небольшим. Министерству строительства архитектуры добавляются 262 миллиона 848 в соответствии с теми решениями, которые подписаны в решении сопредседателя от 3 июля. И Комитет по строительству и эксплуатации автомобильных дорог снимается 677 тысяч. Вот и все. Вот в этих поправках мы предлагаем только вот эту тему. Реализация решения сопредседателя от 3 июля. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ раразмӕ кодта муниципалон фатерты техникон куыстытӕ бакӕныны фӕдыл фиддонты гуырахст сфидар кӕныны фарст. Все изменения, которые сегодня нами представлены, они идут по уменьшению платы. То есть если раньше за квартиру 50 квадратных метров изымалось 956 рублей, и за частный дом до 200 квадратных метров 900 тоже 56 рублей, мы сегодня плату эту снизили. И сегодня она составляет 670 рублей. Вот это единственное изменение, которое нами было внесено. Арӕзтады министрад бацӕттӕ кодта концепци 2009 2021 азты республикӕйы цӕрджыты хицӕн категорийы цӕрӕнуатӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Сама программа, программные мероприятия, касающиеся жилищного строительства, нашли отражение в этой концепции. В связи с тем, что в настоящее время подписано решение сопредседателей, которое в том числе предполагает и корректировку мероприятий по строительству жилья по срокам. В связи с этим мы внесли изменения в концепцию. Вот, и поэтому мы предлагаем ее к утверждению сегодня. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой ацы аз марты мӕйы горӕты цӕгат хайы бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл чи архайдта, уыцы ведомствӕты кусджыты схорзӕхджын кӕныны фарст. Просим наградить работников управления благоустройства грамотами правительства Республики Южная Осетия, а также работников других управлений, которые нам помогли в этой ликвидации. Хицауады рабадты ма растыл банымадтой автотранспортон управленийӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарст дӕр, уымӕн ӕмӕ карантины рӕстӕджы шофыртӕ баззадысты ӕнӕкуыстӕй. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ӕрвылмӕй дӕр фӕйнӕ иу мин сомы. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуысы нысанӕн фӕндон раразмӕгонд ӕрцыд ацы аз президенты ӕрвыстӕджы. Пособитӕ райсынмӕ ныридӕгӕн сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой дӕсгай бинонтӕ ӕмӕ уыдон куыд фыст цӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн курд дӕр. Нӕ республикӕйы 305 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ӕрвылмӕй исдзысты фӕйнӕ 1000 сомы. Цыппар ӕмӕ уымӕй фылдӕр кӕстӕртӕ цы бинонтӕн ис, уыдонӕн баххуысы тыххӕй фӕндон раразмӕгонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ парламентмӕ президенты ӕрвыстӕджы. Уый фӕстӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад бакуыстой пособитӕ куыд фыст цӕудзысты, уый фӕдыл документ. Министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы фиддонтыл ӕрвылаз дӕр хардз цӕудзӕн 4 500 000 сомы. В целях усиления государственной и социальной поддержки семьям устанавливаются с 1 января 2020 года выплаты семьям, имеющим четырех и более детей, на каждого ребенка до окончания ими общеобразовательной организации. Выплаты осуществляются детям независимо от получения пособий. Обязательное условие – это ребенок должен быть гражданином Республики Южная Осетия. Пособитӕ райсынмӕ ныридӕгӕн сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой дӕсгай бинонтӕ. Фиддонтӕ снысан кӕныны фӕдыл информаци райсыны тыххӕй бахатын хъӕуы социалон хъахъхъӕнынады органтӕм. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст цӕудзысты алкӕцы сывӕллонӕн дӕр, кӕцытӕ сты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ сӕ исдзысты, цалынмӕ скъола каст нӕ фӕуой, уӕдмӕ. Бязырты Стелла, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад сиды дунейы ӕхсӕнадмӕ, цӕмӕй тӕрхон рахӕссой, Гуырдзыстон нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс милитаризацион зонӕ кӕй аразы, уый тыххӕй. Уымӕй дарддӕр Женеваг дискусситы хайадисджыты хъусдард радон хатт здахы, Гуырдзыстон арӕнгӕрон уавӕр барӕй кӕй ӕндыгъд кӕны, уымӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕрзарӕзт хъуамӕ уой ӕрмӕст сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ алфӕмблай территоритӕ дӕр. Уый хынцгӕйӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ радон хатт ӕрӕвнӕлдтой горӕты сабидӕтты алыварс ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынмӕ. Цалдӕр рӕвдауӕндоны та куыстытӕ ныридӕгӕн конд фесты. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕрвылаз дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕны горӕты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынц уыдон алфӕмблай. Ныридӕгӕн цалцӕг фесты цалдӕр рӕвдауӕндоны, уыдоны хсӕн Ленины уынджы кӕрон цы сабидон ис, уый дӕр. Ныртӕккӕ та куыст цӕуы Хъайтарты уынгыл дыууынӕм рӕвдауӕндоны. Ам аразын райдыдтой уымӕн йӕ ӕмбонд. Афтӕ ма йын асыгъдӕг кодтой йӕ кӕрт. Цхинвалы администрацийы ахуырады хайады къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы куыстытӕн цы хца рахицӕн ӕрцӕуы, уыдон алцӕмӕн фаг нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма самал кӕнынц ӕндӕр фӕрӕзтӕ ӕмӕ кусынц уыдонӕй. Что касается вот этих сумм, которые спускаются на ремонт, то их бывает достаточно только лишь, их хватает только для того, чтобы мы провели какие-то косметические ремонты. Очень много бывает вопросов по поводу того, почему нельзя на эти деньги благоустраивать двор. Их просто не хватает на то, чтобы благоустроить двор. Благоустроить двор, конечно же, нам этих денег не хватало. Спустя очень много времени, очень много разговоров вокруг 20-го садика, который по улице Героев, вот в этом году наконец-то мы можем этот садик как благоустроить, так и поставить ограду. С чем я поздравляю всех детей этого садика. Я сама очень рада за них. Вот это единственный садик вот в этом году, который полностью будет благоустроен. И это тоже, опять-таки, на сэкономленные деньги. Цӕрӕн эксплуатацион къанторайы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Революцийы уынгыл цы рӕвдауӕндон ис, уый цалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Сӕйраг инженер Козаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы рӕвдз ӕмӕ хъуамӕ фӕуой 2 мӕйы мгъуыдмӕ. Основные работы ведутся за счет собственных средств. Также привлекаются специалисты, местные специалисты, с которыми ведется сдельная оплата, сдельные договоренности. Конечно, ввиду многочисленности объектов всего работы ведутся на 17 садиках. Привлекаем местных специалистов, маляров, ламинатчиков, сантехников и так далее. Работы ведутся как в вечернее время, так и в выходные дни, чтобы не мешать, не нарушать покой наших детишек. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпания «Ир», информацион рауагъд «Абон». Артисты дӕсныйад райсынӕн паддзахадон университеты бындурыл гом ӕрцыд актерон факультет. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕнис паддзахадон драмон театрӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Банысан кодта йӕ раныхасы драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан Знауыры районы рауагъдонтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон сӕйраджыдӕр цы фарстытыл ныхас кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй Оттаты Аленӕ ӕрмӕг. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан нӕ республикӕйы адӕмон артист Бибылты Сослан ӕмӕ ӕвзонг артист Уалыты Георгий фембӕлдысты Знауыры районы скъолаты хистӕркъласонтӕ ӕмӕ рауагъдонтӕй ахуыры фӕстӕ бынаты баззайын ӕмӕ нӕ университеты сахуыр кӕнын чи сфӕнд кодта, уыдонимӕ. Дзуццаты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ахуыры азӕй нӕ университеты байгом уыдзӕн актерон дӕсныйады факультет ӕмӕ уый фӕахъаз уыдзӕн нӕ театрӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Университеты уыди факультет, кӕцы ахуыргӕнджыты чемпионат. Нӕ фӕнды цӕмӕй сымах дӕр, кӕй фӕнды цӕмӕй изӕр сценӕйы бой кӕна, изӕр театры бой кӕна, кӕй фӕнды цӕмӕй сценӕ уа алыхатт дӕр ӕмӕ суа адӕмон артист, курдиатджын артист, табуафси хорӕмӕ уый дӕр ахуыр кӕнынмӕ. Цӕмӕй актерский факультет бакӕной нӕ университеты, уыцы фарст лӕгмӕ Legmegondozkodjagi. Azért сентябрь koszkodjagi, да, объявление там берстемена. Чише юдурна, удур куда мира. Фӕлӕ таккак недавно скодчаг мит хайдун. Унай нахтӕ что хахам чис ӕрыгон артисттӕ мӕ хъӕуы театр тынг зӕрдиаг, тынг зӕрдиаг. Актерон дӕсныйады факультет байгом кӕныныл рагӕй цыдис дзырд. Уым чи ахуыр кӕна ӕмӕ хорз ӕнтыстытӕ кӕмӕн уа, уыдонӕн фыццаг курс каст фӕуыны фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн спектаклты чысыл ролтӕ ӕххӕст кӕнын. Что подумать, учеба на факультете искусства очень интересная. Она не сравнится ни с каким другим факультетом. Очень интересные предметы, коллектив в театре очень хороший. Вам предоставляется очень хорошая возможность поступить, если вам понравится, если вы почувствуете себя не в своей профессии, вам предоставляется хорошая возможность перевестись уже на другой факультет. Актерон дӕсныйады факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон фӕлварӕнтӕм хъуамӕ бацӕттӕ кӕной ӕмдзӕвгӕ, басни кӕнӕ та вокалон уацмыс. Уататы Алена, Чихойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕни сивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32 ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Скъуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕни нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.